Well, feuchaidh mi e, tha mi dèidheil a lorg son geamaichean gai. Yeah, sin an seòrsa video a tha mi dùil a dhèanamh, dìreach video mu dheidhinn geamaichean le characteran queer air nach eil caran a h-uile duine eòlach. So, oir tha mi a' smaointinn gu bheil a h-uile duine eòlach, fhios agad, air Dream Daddy agus Gone Home agus rudan mar sin, ach tha mi airson caran coimhead air geamaichean air nach eil a h-uile duine eòlach mar Ikenfell. Tha fìor dheagh cheòl ann cuideachd, oir 's e an dithis a bhios a' dèanamh a' mhòr-chuid den, oh, an dithis a bhios a' dèanamh a' mhòr-chuid den cheòl airson Steven Universe a tha ga dhèanamh. So, aye, tha sin math. Tha e uabhasach fhèin spòrsail, chan eil fhios agam carson nach eil fhios agad, duine nas eòlaiche, chan eil e buileach air a chliù fhaighinn, tha e àraidh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin. Okie dokie. Okie dokie. Feuch. So, aye, 's e seòrsa rud a th' ann, bhithinn airson cluiche, agus actually really leis an dà gheama eile a tha mi airson bruidhinn mu dheidhinn anns a' video sin. Bhithinn airson cluiche air cluicheamaid iad, ach tha iad cho mòr mu dheidhinn a bhith bruidhinn. Well, cha do dh'obraich sin idir. Right. Go tusa. Tha rudeigin a' dol ceàrr an seo. Ach aye, 's e seòrsa rud, nuair a tha geama làn bruidhinn, fiù 's le mar Assassin's Creed Valhalla agus rudan, oh, well. Tha e caran doirbh. Right, okay. A-mach à seo leam, tha mi a' smaointinn. Fast a few. Mionaid. Bhithinn airson cluiche air cluicheamaid iad ach tha iad cho làn bruidhinn agus leughaidh, nach eil mi a' smaointinn gum biodh e buileach ag obair gu ceart. Oir chunnaic sinn sin fiù 's le Assassin's Creed Valhalla, bha corra neach ann a bha a' cantainn, like, gun robh cus Beurla ann dhaibhsan, agus tha mi a' tuigsinn sin. Chan eil thu airson bruidhinn gu rudeigin Gàidhlig agus dìreach Beurla a chluinntinn. So sin as adhbhar, dìreach mar is fìor thoil leam na geamaichean Life is Strange. Ach really 's ann mu dheidhinn a bhith bruidhinn agus a bhith a' cruthachadh dàimhean agus rudan mar sin a tha na geamaichean sin. Agus mura h-eil sin ann an Gàidhlig, agus chan eil, cha chuir e iongnadh oirbh. Ach, ò, chan eil. Ach. Alive. Oh, aha. Ach aye, so tha mi a' dèanamh fiughair air a' video sin. Aye, tha e doirbh geamaichean a lorg, nach eil, anns, oh, duilich. Dol a bhàsachadh. Bha, bha, Tha e doirbh geamaichean a lorg anns nach eil cus bruidhinn. Tha mise airson video a dhèanamh aon latha, ach chan eil fhios dè geama a bhios freagarrach ach Monster Hunter. Yeah, tha e doirbh. Tha e math cluinntinn gu bheil thu fhèin an dùil video a dhèanamh. Agus bhiodh Monster Hunter dìreach sgoinneil. Ach, yeah, sin an seòrsa rud really, Yes, oh, dh'fhaodte gu bheil a hideout caran bhon ùrlar, mar gum biodh. Yeah, tha e doirbh, doirbh geamaichean a thaghadh, oir 's ann an uair sin a bhios tu ag aithneachadh dè cho an-eisimeil, eisimeilach a tha geamaichean air cànan. Agus sin as adhbhar 's gu bheil geamaichean a' còrdadh rium anns nach eil sin, mar Journey. Nach eil sinn air cluich air, cluichidh mi fhathast ach aon latha. Càit a bheil? Dè thachair an... Oh, duilich, a charaid. Okie dokie. Ah, rinn mi mearachd. Ah, dhìg, question. Tha agam. Yes. Go. An d' fhuair thu refund bhon card capture? Fhuair, thug e ùine fhada, ach fhuair. Agus an uair sin, an t-seachdain seo chaidh, chan e an t-seachdain seo chaidh, mu thrì seachdainean air ais, chaidh an Switch agam a ghoid. So, cha bhiodh sìon agam airson cleachdadh a' capture card leis co-dhiù. So, aye, ach tha mi an dòchas gun, tha iad an dùil gun tig naidheachd a-mach mun Switch Pro a dh'aithghearr. Tha mi a' smaointinn dìreach gum feum mi airson Switch Pro agus gum faigh mi sin. Ach aye, àm car bun-os-cionn a th' air a bhith ann. Dòcha gum biodh rudeigin mar Valheim a-mach, cha do chluich mi e fhathast, ach chan eil mi a' creidsinn gu bheil bruidhinn ann. Aye, sin an rud cuideachd, tha mi air mòran a chluinntinn mu Valheim, agus tha deagh choltas air, dìreach chan eil fhios an e an seòrsa geama a bhithinn-sa airson cluiche, agus tha sin doirbh cuideachd. Ach, aye, yeah, no. Feumaidh mi coimhead air barrachd dheth, tha mi a' smaointinn, ach, yeah, tha cuimhn' agam nuair a thàinig e a-mach, tha mi a' smaointinn, 's dòcha airson cluiche mi, ach cha robh mi buileach cinnteach an robh ùidh cho mòr agam fhèin ann. So, aye, ach dìreach chì sinn, I suppose. Okay, tha sin ro fhada. Agus mar a thuirt sinn, nì sinn an seo airson Beurla a leughadh. Ach aye, sin rud a chòrd rium mu dheidhinn a bhith a' cluiche, is gu bheil mi a' cluiche Carrion o chionn greis agus Fall Guys. Bha sin spòrsail oir cha robh really mòran bruidhinn idir annta. Ach tha e doirbh oir cuid de na geamaichean is fìor thoil leam, iad na geamaichean anns a bheil an t-uabhas bruidhinn, na geamaichean Mass Effect, no geamaichean sam bith BioWare, really. Agus just mar Ikenfell, mar a bha mi a' cluich an t-seachdain seo. Agus, so yeah, tha e doirbh rudan a lorg a bhios freagarrach. Tha mi an dùil 's dòcha, chì sinn, ach 's dòcha às dèidh an DLC seo, 's dòcha gun cluich mi beagan Resident Evil Village, oir tha fhios gu bheil bruidhinn anns a' gheama sin, ach a' mhòr-chuid, chan e bruidhinn a th' ann. Yeah. Aye, but ach, chì sinn, cha d' fhuair mi nas fhaide na 20 mionaidean a-steach gu Resident Evil 7, so, ach tha coltas nach eil e idir cho eagalach 's a tha Resident Evil 7. Agus chluich mi Resident Evil 2 Remake o chionn greis. Ach aig a' cheart àm, ma bhios sibh a' coimhead na videothan The Gaming Gael, bidh esan daonnan a' bruidhinn mu dheidhinn Resident Evil, so dh'fhaodte gu bheil còir agam dìreach sin fhàgail ris-san, an caran a' turf aigesan. Oof. Just in case. Okay. Ach aye, chì sinn. Tha geamaichean a' dol a thighinn a-mach anns a' bhliadhna a tha romhainn, anns a bheil fìor ùidh agam. Tha Cyberpunk agam, chan eil mi air sin a chluich fhathast, oir tha e fhathast air a choltas gu math briste. Now you're dead! Dead! Ach, chì sinn, aye. Thusa. Ok. Tha mi cinnteach gun robh dòigh nas seòlta sin a dhèanamh, ach air coltas chan eil mi seòlta an-diugh. Ah, thusa. Ah, yeah, no, 's e. Spoke of. Yeah, 's e briseadh-dùil gun teagamh a bh' ann nuair a chaidh an Switch a ghoid. Ach, yeah, tha mi a' smaointinn dìreach gum, chì sinn, ach tha mi a' smaointinn dìreach gum feum mi gus an tig Switch Pro a-mach, oir coltas gun tig e a-mach am-bliadhna. Agus gheibh mi fear ùr. Sin am plana co-dhiù. Beautiful fall. I love the smell of wealth. Now, where in the name of Freya's fat minge is Amar? I don't know, Thorstein. You know how she is. Swilling ale? Now? She's gotten worse than ever. You want us to look for her, Thorstein? She yanks my scabbard, that one. Now go about your duties. She'll show up. Aye, tha mi a' dèanamh fiughair ri E3, E3, sin am faireachdainn mar postpone air taobh an-dràsta. E3 aig an deireadh-sheachdain. Cuid den naidheachd air cluinntinn, 's e gum bi, gun tig fiosrachadh mu dheidhinn geama ùr Guardians of the Galaxy bhon sgioba Eidos Montreal a rinn na geamaichean Deus Ex greis, so tha daoine air bhioran mu dheidhinn sin. Chì sinn, chan eil mi fhèin buileach cinnteach mu dheidhinn fhathast, oir 's e fhathast Square Enix a tha os cionn sin agus 's iadsan a rinn The Avengers am-bliadhna, agus chòrd an sgeulachd sin rium gu mòr, chòrd e rium a bhith a' cluiche mar Kamala Khan, fìor thoil leam mar character, oh. Cuideigin air m' fhaicinn. Ach. Chan eil mi an seo. A bharrachd air sin, geamaichean ùra airson an Switch. Let's stay alert. Tha daoine an dòchas gun tig naidheachd mu dheidhinn Breath of the Wild a dhà, ach chan eil mi fhèin buileach cinnteach. Ach tha mi dòchasach, bhiodh sin sgoinneil. Haven't found anything. Dìreach chan eil mi, chan eil mi geall ris gum bi. Ach aye. Sin. Ai. Ciamar a chunnaic thu mi?